بسم الله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته موتين شارمني هندوغا ربما برمتا ميدما خياس ظالما قولين بلسما ابتما يا ربي كنمان نفديسي تكما موتين شارمني هندوغا ربما برمتا ميدما خياس ظالما قولين بلسما ابتما يا ربي كنمان نفديسي تكما يا خنون داولي يا ربي موتي يا ربي نرقمني جبانا كساتي يا إلهي قتيني نرقمني ستي يا الله بسم الله إن جاء مك آخي للبونكم بلا متا قدوتي يا خيو يا متن دفه دفونا متي يا أرجا خزنان ساهن دمني خنيتي بحر خيتون دمني خيرين نبداسي موتي بدين تنياس قدودا أرار منوتي كيسافو بدين دياتا نميو جالتي بلا حركي خيتي يا بارارما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما تيم فارس يا ربي عبد تمانتي يا ربي رسولا وإرق يا موتي نمني سانجالتي جنة اللوميتي رمت خيب الله روحي إسرتي نمني سانفان بوي ملكاه دقمتي رمتا في نجيني حاجرات إرتي يا ربي خرابانين وفانا سأتي دين إسلامي ندفع على دين داتي إسا خيسا والكتاب شفت المان ماتي خنو قفاف كني ربي سبدتما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما ومان كيسين سوچوها إلهي ركخجرا وقانو نانيسي تيزجاني أما سرا أجيجا واتكالي نرفني أكرا فدخيتي يا ربي أسيني بلا درا إلا أكنو قدين يومين هم أرى نمني ستيئتي هندني آنا إرى موتي موتو ترى يا موتي زلالما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما أوكيسي فياسي خلفا سببا سبخ إلهي بكنو ركبا نفيسي فياسي توركا قبا نمهم ننقم نفدر مجون كيفا يا إركو مخلوق أركتا في ددبا جيدي ديغي إسان ورقنو قبا ديغنا ما جيسي قبي ربي جبا ما لباشي قما كيني بهو قبا نددم نوس ربين ديسو ديغنا ما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما موتين شارمني هندوغا ربما برمتا ميدما خياس ظالما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما موتين شارمني هندوغا ربما برمتا ميدما خياس ظالما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما والكتب ما داف جنة برديرا للمنا إيا برديرا سنكا قبروتن كيغنا سنطر قدي بيده بلا والفانا كافي مرقا خنكاسا والكتب ما بربانا وقا ديرا لكويني ترى ماليف ميدمنا ديمقراسي وجد مرقا والكتاكمنا جتشو نخاسي فيدي نغيه أرانتنا يرو دير توبر ترى بيارا أريما قولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما
Abriin teenya hundi rabbi harka jirti tanni je'eni taati akkuma raantanaati tarabbiin taatu je'e tokkuma takkaan kaate takkuma takkatti hundisii wal qixxaatti waan booddeen sii bal'inaa rakkoo hulaansiiti gumaanis bahuuf ta'a bar waan hafu akkasitti gaafiin teenya hundinuu deebi'uudhaaf jiraatti gammachuu argaa jirra ilaahii wal faanumaa Olin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisii tokkummaa mirgi nuufaa eeggamuuf rakkamaa turre kaane gaafii mirgaa gaafanne miidhamneetti akkamne osoo biyyallee qabnu biyyarraa faffacaane beekaa baay'ee osoo qabnu wallaalaatti jaamne biyyuma teenya irratti taane akka waan dubbanne qeeroo jechuun gootota kanaaf gannamaan jenne qeeroo jechuun jajjabee zulmii tole kan jenne hattuu ilkeedhaan nyaatti hattuun kanaaf hin feene hattuu baay'eedha qabdi hattoota meeqaatamaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa qabeenya biyya tiyyaa hattuun keessa burraayite akkan duuneen jiraanne areeruma nu qabde gocha namaaf hin tolle miitee nurra raawwatte ilaa namni wal qixaa isiin dhuunfatti gorte shukkaraa fi doolaaraa halbudollee feette rasaasallee yoon dhiifte qabeenya biyya tiyyaa saamtee fuutee feette biyyeen biyya tiyyaa saamiinsa sii dadhabde qeeroo jajjabee biyyaa ilmaan biyyaatti horte haraa baaftuun dhorkite wallaalchifte saanumaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa qayyaase zaalimaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa qayyaase zaalimaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa warri qottee waa fuudhu yoo harka irraa qabde maaliif nu hattan jette yeroo dhiirti gaafatte gaafii haqaa gaafannaan shoorarkee isaanuun jette maqaanumaanuu mallee fuutee nutti uwwifte haqa biyyundi arku silaa awwaaluu feete hayni waan awwaalamu aduun isaani dhiite ablee ifiin qaqqaltu haatee qeeruuf baafte arra hillima seente karraan baane qajimaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa gaafiin baroota dheeraa lubbuun namaan rabbaafte akka waan seeraa baane tarran maqaa nu baafte tanuma arraan tanaa tan gaafatamaa turte arra deebi'uuf deemtii qeeroon tarreetti galte ifiif nu keessaa fiddee tuffiidhaan gannu qabde barataa meeqaa tamarasaasaa lubbuu baafte hayyoota keenyaafillee hidhaa manatti goote arra deebi'uuf deemti hayyuutu si dhalate adawwii ijji jaamte yaatee seente hurrumaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa nuti seeran tuqanne duriis namaan nu nyaate hattuun nutti wal geesse saamtee horiin fitte qabeenya guddifachuuf seera lafatti gatte walqixxummaa nutti maa hojiin sii faallaa turte numa keessaa qaqqabee akka waan seera taate dhuunfaa isaatiif nu saamee ture seera biraa baafate sirna santuun nu ture qeeroon kanaaf fincilte hiddaan qabnee buqqifnaa tokkummaadhaan gabrummaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa yoo nuti gaafii kaafne maqaa baasan nurratti humaa takka kan kaafne dhiphina deebinsiiti isaani ammoo dhiphoon gadi galoon namaati warra horii miskiinaa zallamu tattaa'eeti sirna irra as dhufne gadda keessummee isaati baadhannee too gabrummaa jiruu teenya keessatti obsinee baras geenye rorroo meeqaa meeqatti waggaa dheeraa taligaa turre hattuu fi saamaa Oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf
nufdisi tokkummaa sabummaadhaan miidhamne rakkanne maas amantii gaafii mirgaa hundinuu laalamte akka yakkaatti lubbuun namaatis turtee bineensaa gattaateeti meeqa bahara dhumee roorroo dheefa deemeeti meeqa biyyan baataa'e aadaa haadha abbaasaati yaanni haadhaa fi abbaa way waa laaftuudha miti hedduu haadha abbaan dhaban achi buutetti meeqaatam akkan dhallee godhan meesheensaniiti gadaan keenya as booddee itti dhiite gonkumaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa khayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa khayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa mirgabbaa biyyummaa keenya kan nu gaafanne biyya teenya keessatti nama tokko sontuine akka abbaa biyyaatti waan keenya murteeffanne akka namaa jiraachuu barbaanne kabajamne mirga namaa hin tuynu duriis hin beeynu tuyne waan keenyatti abbaa taane kabajamuu gaafanne tola dinnaan dirqiidhaan kabajachuudhaaf kaane agarraa siif sobamne sitti haa ta'uu mamaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa duraanuu osoo jirru waan akkan jirree taane tokkummaa dhabuu keenya sareelleetti hanqanne osoo hayyoota qabnu nama ifkin haadhamne ansilaa isaan biraa ni dubbatanuu jenne iyyoo itti kaanii godhan akkarraan baane qeyroo ilmaan biyyaatiin nuti irraa cabsine arra olumaa dhuftee hiree gaarii harkanne hooggansa harkanne amma zulmiin yaa'aa deema fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa warra biyya isaaf yaadu kan seenaan hin daganne achumarraa harkanne bakka silaa hin yaanne bika isaan hin yaadiniin isaan jalaatti baafne laalayyoota keenya mee beekumsaan sirraane ati horii nu saamteen immoo beekumsa saamme beekumsaaf horii kamtuu caalaa atin hubanne dhiphoonsi ta'uu kan ammaaliif ifin hubanne sabni koo hayyuu duruu hayyuu meeqan beekamaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa hayyuu fi qeyroon falmee bu'aa gaarii mul'ise falmiin hayyootaaf qeyroo adawwii ija beeyse adawwii manaanu seente hulaan wallaalchise warra waasaa musaamtuu tokkummaan faffacaase mormiin hayyuu fi qeyroon alaaf biyyaa taasise asuma biyya keeysan dhaloota qubee baase keenya kun ajaa'ibaa furmaata fichisiise hundasaa keeysa jirti elloo namuuni obse kanaaf har'a hundisaa ajab biyya goosise yoo akkanaan itti fufe tanaafteen turtu amma fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa khayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa khayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nufdisi tokkummaa Generation of Democracy abdii gaarii nu horte as qofaa mi'a Afrikaa bahaattu fuuleeffatte nageenyaaf dimokiraasiif seenaaf kan karoorfate waan ammatto hanjiin seenaa godhe hojjete miidiyaan yeroo dheertuu diinaan dhorkamaa turte miidiyaan bilisummaaf karaa saaqee hojjete OMN biyya isaa Finfinnee dhufee taa'e handhura Oromiyaatti tamsaasa isaa banate gammachuun takkaas tanaa hundinuu wal faanumaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan
nufdisi tokkummaa raadiyoo daandii haqaa tamsaasni qallammeeysa ummata saatiif inninis baay'ee ture tamsaasa lachuutuu qabsaa'ota taa'ee biyyan baakeeysa isiis irratti hojjennee fiduu qabnaas keeysa dhufuuf ta'a inninis lafa lafeesaa keeysa innis dhufee haa taa'uwan dura biyya baasaa daandii nagaa raadiyoo naa dhufuu nu keeysa daran ol haa guddatu tiivitti tamsaasnisa wal faana galuuf teeysan hundinuu biyya keeysa olumaa hiteenyarraa kan dirmate rabbumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa sabni koo seenaa qabaa seenaa badee hin banne tan isaanuu beekanii nu saba tokko miine miidhamneetuma malee kana qarra falmanne nuti nama nu deeyse kan fedhelleen darbine keenya dhiisii nu biratti alagaanuu rakkanne haqa keenyaaf taasifna osoo naman tuqanne gammachuu takka garree bakkan geenye ganumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa warra haqaaf dhaabbatee seenaan isaaniin banne jabaadhu hayni haqaa hin geenye bakka yaanne weerarri akka fedhe haqii boodan deebifne adaduma du'oonii kan hafe waan sodaanne mirga keenya maaf tuqan nuti kan namaan tuyne daangaadhaan nu weeraran akka isaan hin seeneef lakkaan isaan fakkiidha bineensa akka namaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa qayyaasi zaalimaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa qayyaasi zaalimaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa waa butuu maleen beekan waraabeessa guyyaati jaarraa 21 jaarraa namaan tanaati mee akkamiin waraanaan dorsisa namarratti jaarraan nu keessa jirru kun jaarraa beekumsaati namni waraanaa nama hin bulu namatti bicaaleef jira kankoo gama beekumsaatitti beektoota sorree fuudhee godhatee si gubbatti ati waan dabarsite laalitee salphachumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa yeroon saamiinsaa dabree hafuus dawaan ni jirti hannamaan saama jahu dhumateef arra booddee beektoota sedduu qabnaa baranne akka keenyaatti yoo namaa ta'uu baates nuti kanuu ta'utti barnamaa gadin jirru horanne irra beektooti nu qaqqabuun dandeessan arra waa durii miti abbaan qabeenyaa isinii biyya tana keessatti ni beeyna akkaan sirriitti suma guutamte amma waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa asit tahuu fi dhabnaan dheeytee biyya ollaatti lammii koo dheeytee jirraa buqqifte tooftaasii duraan beeynaa tunundi tooftaasiiti nan beekan jechuusiiti ifaa dabarnuuf galti sababa akkas nu godheef ni beeyna hundasiiti barreessineeti qabnaa galmee seenaati irratti qabsoota hin nyalaamsheeysuuf dhaqan akkasitti rupii qabdichitti bitattee horiidhatti arra itti guutamteef dhidhiitatti kahamaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa hanga tokko wajjiniin walii galtee nurratti mimijjeeffattee nutti akkan kaaneef irratti nuti deebi'uu dinnaan qabsoorraa if boodatti nu buqqiftee dheeyteeti biyya ollaa keenyaatti isaan silaa akkas yaadan hin buqqifne immoo nuti an seeratti hojjetame isaanii moo nuti akki silaa isaan yaadan balaa dhalte isumatti hunda keenya tokkoomse akkas nu godhuun siiti hin tollee fi waa isaan seenan ifi billimaa
Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa hayyaase zaalimaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa hayyaase zaalimaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Atichirraa nu qaaftee nuti isaan hin kaafne wajjin jiraachaa jirraa nam tokkotti hin roorrifne. Seeraati faalleessitee nuti hojiitti hiikne mormii keenya kan seeraa haqarratti falmanne. Saboota osoo tuqin hojiidhaan ragaa baane saba nu keessa jiru hunda isaa dinqisiifne. Hundi isaatuu nu harkee hammeenya akka hin qabne dhidhiitachaatu oolii hin gartuu iliyuhumaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Maqaa duraan nuuf baaftan sanillee firraa hayne miidhaa isin duraan jirtan addunyaatti garsiifne. Gocha biyya tanatti takka hojjetame hin beekne nurratti waan hojjette kun waan hin dagatamne. Hudannisa seenaa ta'e nu keessa waan hin baane Rabbiin akkana hin jenne inni iddaan nama hin qoonne. Ixaanni aakhiraatis si eeggatan dabrine waa tokko qofaa miti si eeggata gulamaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Falmiin haqaa keenya kun hedduu keenyaaf barsiise kan dur ulee godhatan meeqa keenyas deebise. Kan duraan lammii isaa kenne harka lagaa buuse akka waan diina isaatti saba isaa diinaaf geesse. Waree hattootaa saniin kan dur qabee hiisise. Har'a aduun nu baate walitti nu tokkoomse ifaan haqaa nuuf ifee diinatti ta'ee cilimaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Lammiin lammiidhaaf jee ka'ee hundi wal kaase keessi garaa isaanii waan dabre isaan yaachise. Lammii isaatii wajjin mormii bahee argisiise ejjennoo lammaffaadhaa Rabbiin isaan taasise. Lammaffaa lammii isaa kan buqqaasaniif tumse horii walitti jiisee ni jirraa harkisiise. Sammalee sooggansarraa dirqamaa muudamsiise warri waan namaa saamu karaa dhabeetti jaamaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa hayyaase zaalimaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa hayyaase zaalimaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Tutti as nuun finne jarri yoom nama seete amantiidhaaf sabaan yeroo dheertuu nu turte. Mirga keenya gaafannaan numa yakkamaa goote seera dubbachaa ooltu ifumaafuu cabsite. Ellaa duraanuu seera kabiraan nuttumatte waggaa 27 akkanatti as nuun dhufte. Kun immootuu salphina addunyaan ajaa'ibde seera kan dhokeessite kan biraan nuttumatte lubbuun namaa asitti dhabdee mirga uumamaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa. Meeqaatu badii malee shakkiin midhatti kute mirguma isaatiif jecha meeqa lubbuun isaa baate. Kaanis biyya isaa dhiisee dheefa biyyan baakute meeqa baharan lubbuun qurxummiidhaan nyaatamte. Waa hedduun deebii dhabdee ba'aa jiruu nu turte. Jaraaf gadiin godhatiin yeroon isaanii dabarte akkammaa itti jirtuun gaariidha karaa buute ni beekta yaa obboleeyso akka turree adabsamaa. Fooliin bilisummaa bilisummaaf deema yaa Rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa.
isini faagaltu nama nuti sabaddaan qoonne nuti akka isaaniitti shira tokkotti yaanne tuquufillee hin teenyu durumarraa hin qabne ganaallee darbuun deemnu duriis hin beeknu tuyne nuti ilmaan abbaa gadaa addunyaa dinqisiifne akka isaan yaadaniin faallaa ta'anii argamne isaan waa namaa miti nama if malee hin beekne isaan malee namni waa hawaa beeku hin seene jarri waa namaa miti bineensa fakkiin namaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisii tokkummaa waggaa dheeraa miidhamne mirga keenya gaafanne dhiphina nuun jaani isaan irraan dhiphanne warri qottee waa saamuu xiqqolleen qaanfanne isaan immoo meenuuhi warri humaatu yaanne biyya teenya tan jirru biyya namaa hin deeyne mirga keenya gaafanne mirga kan namaan tuyne ammallee yoo jiraate akka isaanii dhabamne sirrii miti kan jiru ammaa saamiinsaaf deema hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa khayyaasi zaalimaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa khayyaasi zaalimaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa araaqa ilmi namaa hin doomsuu danda'eeti akkuma arraa kanaa ureeti seenayti bara dheeraa sobumaan nu miidhan akkanatti seera nutti lallabaa hojiinsi waan biraati meeqaatu dhugaa see deemee ichitti osoo deemuu agaree dhiibbaa jirtu nurratti garagalee deebi'ee arkee wareessaaniiti haqa dirreerra taa'uun na baasa as boodatti je'ee didee waa dharaan bitamu waan diinatti uumaan qabda hattummaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa nunsa himmee ummata humaa takkallee hin beeyne bara dheeraa sodaamii kan nuti sirraa usne obsa keenyaatu guddaaf obsinee akkas taane obsi nurra tureeti lubbuu meeqatti dhabne amma obsu gabaati namni waa dhagaan taane waanuma keenya irratti nutummaan qaqqabamne biyyumatti dhalanne isii keessa guddanne keessa olii gaddeemuuf itti taane keessummaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa ani waan dabren dhiisuu seenaa waan dabren dhiifne himeen bira dabaraa garuu arra gammanne waan keessa dabreen himaa akkatti asirraan geenye biyyuma teenya irratti mirga gaafachuu dhabne tooftaa lafa jalaatiin nama keessaa gattaane bara meeqaatan guutuu dabareedhaan gabroomne obsinee baay'ee obsinee dhumne obsa fixanne gubbaa hamma jalaatti harka keenya wal qabne alaa fi biyya eeysaan gurra tokkicha taane malee laaftutti bakka arra jirurran geenye dabareedhaan baadanne itti turree gabrummaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa galanni kan rabbiitti hunda dura durfama rabbi malee waa takka maaltu warra gahama qabsoo juhaariif qeerroon irra geenye bakkamma bara dheeraa dhadhanne arganne irra tokkumma namayyuu arkaatuma obsee caljidhee deema wanti kun namayyuutti baritti taheemama gochoota adda addaa nurra wal jijjiirama osuma beekuun namuu if keessatti gunguma osoo akka haqaati namayyuutuu tokkuma namayyuu walqixxummaa maaliif dhaba namummaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne kan dhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa khayyaasi zaalimaa hooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan
نفديسي تكما موتين شارمني هندوغا ربما يرمتا ميلما خياس ظالما فولين بلسما بديما يا ربي كنمان نفديسي تكما مرقا قبل منما خنا مرقا ومما ارقا المنما تهدلتيني نمما وصول عليه افقرهم مرقي تري سربما يو مرقا ساقافة مال الرادور صفما حقا خمر متي ريبا موسى مالما مرقي جرينيا نمان تري الدلالما akka firratti beeynen nu godhaa turan humaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa umrii sinaa dheeressu hayyoonni haa jiraatu rakkoowwan ummata saafuruuf kan tattaafatu silas rakkoon usuudhaan takkallee waan furamtu wal sirreeffachaatuma waliin dabra waa hundu tokkummaan amma arganne kunnuuf haa jajjabaatu tokkummaa rakkoon keenya kan itti nuuf furamtu hayyuun mormee nu kaasee nuus turree finciltummaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa abbaa mirgaarraa toltii mirga kabachiifatuun haa qallatuu malee inni abadan waa hin citu والبكا إراغاني بكا الرقين يلالتو نوفيس أكنا ماتي مرقي خينيا كيغمتو مالي جروتين يتي وان بربانو تبتو قبروم نيتي دوغاد أن نمودو أفلتون حقاف جتايو بحلبون ركتشون تاتو جئي خانكينا مو إتي ترتي قبرمان قولين بلسما فديما يا ربي كنمان dhiisi tokkummaa sobni yeroo dheertuudhaaf nurratti gooba baase wanti nu godhan miidhaan baay'ee nu lakkoofsise lammiin koo oomisha isaa guddise ol baay'ise numa oomisha akkaan hin beeku bakka geesse silaa akka oomishaatiin waa meeqaatan mul'ise waan oomishate fuudhe yooniif gabaarra baase tan harkatu xiqqoodha guddoodha tan ni geesse tunis takkaa qabadhu jaraan nurra murteesse teenya akkaan guddenne if jalaa qasaarsise alarraa yoo aanaqu kan keenya raqishumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa baay'eedhaa keenya horii naggada manaa baase tirfiisaa baasuun harkuu hogguu gabaarra geeyse isaanii duubaan jira isaaniitti murteeyse maal godha keenya firraa obseetumatti dhiise isaan horiin isaanii baankii keeysaa wal baase eenyu qabeenyaan guddaan biyya tanaa dhageeyse isaanii biyya tanaa qabeenyaan baasa baase eeysaa fiden yoonatiin duriin qabanii humaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa khayyaase zaalimaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa hirmataa miidhamaa khayyaase zaalimaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa guutuun addunyaa hundi waani qaba hooggansa garagaraa ta'e malee kaatansa hooggansa haqaatii fi kaanis ammaa saaminsa kana keeysaa saaminsa wanti keenya keenyuma akkamiin teeqansa lafaaf lafeenis teenyaa numa dhaalmeyni isa irratti tuffatamne itti taa'ani hiyyeeysa waan keenya numaatutti irra qabaa abbummaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa biyyeen biyyatti yaatun uumamaan dureeysa qabeenyi uumama sii garaa fi laggeen geeysa uumamaani gabbattu meedhisiitis lalisa badhaatuu biyyiti yaa uumamaan magariisa
ijana maatiif soora garaa fi mukkeen keessa waa hedduudharraa baree kanaaf ijatti baasa duulli nutti wal hiree attumaa fi saaminsa wilii humaa nagaran lilmeelleen fuudhan keessa hiree oromiyaa kan murteessuunumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa namni biyya fi qabu biyya isaatirratti akka fedhe yoo dhabe innis akka namaatti gaafii isaa dhorkaa turan mirga isaa gaafateeti baasan biyya isaati badii takkaan maletti gaafii mirgaa tan kaasee akkamuun maaliif taati lafee laagaa danqartee bara dheeraa barnutti yeroo dheertuudha turre usnee afaan wallaalleeti dubbachuudhaaf ulaarra nuuf kaayan keenyumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa bara dheeraa nu ture wanti keessaas tarre dhaloota duraatirraa gaafumaatuun nu dabre osuma gaafatuuti deebii dhabee dabare kanaaf tokkoomne kaane sirna santu nu ture ilaa bararra nuti akkamuun qabnu ture warra nu duraatiitu gaafii gaafachaa ture deebii sirrii argachuu gaafiin duraan dabare kun maaliif ta'uu qabaan nu kaase garaa mure wama abbootiin keenya itti ture rakkamaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne han dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa hayyaase zaalimaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne han dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa hayyaase zaalimaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa dhabuu keenyaan nu haa'e akkasitti arra tokkoomne kunoo jalaa hamma gubbaatti sirna walqixxee dhugaa bulchiinsi kan haqaati hoggansa haqa ummataa tokkoon saamne keeysatti dhuunfaan keeysatti hin jiru ummataaf yaada hundi kan nama yaanne hafnan do'aan isaa ni jirti harka wal qabne kaane eeguu bitamaa nutti tummiin diinaa isa kana haa jabaatu tokkummaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa waa'ee walqixxummaadhaa hundinuu wanti kaasu rabbiin seera isaatiin ilma namaa dambaasu kaaniif ulfina kannee kan qaqqabeen xiqqeessu lubbuun kabajaa qabdi seerri rabbii yoo ibsu abbaa fedhe ta'ullee nama waliin caalchisu rabbii waan fi falmachuu naman dhoorku yoo ibsu amantiirraa ba'uu baannaan naman dhoorku falmachuu kan nama wal qixxeessu seerri isaa kabajamaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa rabbiin tanan jau tole kan nama gatti keeysu imaanumaan wal caalaa malee adda hin taasisu sadarkaa imaanaatiin rabbiin kan madaalchisu madaalli namummaa kan hundasaa jiraachisu rabbii uumaa kalaqe kan kana nuu murteeysu yoo fedhe dhagaa cabsee fedhullee qotee baasu lafa isaatirratti waan fedhe qotee facaasu seerri naman daangeessu yoon iftaate bumaa waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa takkaan irra deebi'a ammas waa'een idditi wanti waa'een aggadaa maqaa dha'u fasitti bakka tana jaraatu irra jira baay'etti naggaduu malee keenya bu'aan harkuu gabatti abbaan qabeenyaa jira biyya tana keessatti isaanii keenyaaf cinaa hambisa kasaarseeti ati asii naggaddaa yoom garta gamasitti isaanii gamasirraa ol kaasa gatiisitti akka ati alarraa meeshaa bitteenneeynetti yoom meeshaa alaa fiddee gibiraa caaragati kunis nuuf alaalamu jarriif maleef deema waliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne han dhugaa rabbumaa
birmataa miidhamaa qayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa birmataa miidhamaa qayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa annama saamuuf yaadu faraadha biyya rakkate hanga if malee hin beekne budaa itti dukkanooyte warri namaaf hin naane kan surriin saayititte waan nama godhaa ture sanni duruu dagate khadirameen dagatu khadira yoo raanfate bineensi dachii haadhu kantiiniidhaan guddate ulamaa hiika godhe saduruu irraanfate ulamaa hii gurguddoo warra diin rabbii baate hidha guuree ulee fi elektiriikiin qixaate dhiiga lammii homeeqa jiisee dirreetti gate fuudhanii ka gabbe hemmeeqaa dhabameechumaan fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa du'aa'i ulamaa'i qeebalame dhufetti dhiiga ilmaan oromooti galaana ta'e itti waan gabroomsituu dhabnaan daangaarraan heerarti hooggansa haaromsaa kana jeetee laaquuf barbaaddi carraan kun kan dhumaa ta'uu himaaf afaan isaaniitti taa'uu diddommaan booda kunisiif kan dhumaati dhaqaa dhaamaaf naafitti qeeroon akkana jetti qeeroon murannaa qabdi hin deebitu boodatti nama hundaafuu yaadu rabbi gargaaraan saati rabbiin gargar hin filu hundaafuu walqixxumaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa yaa rabbi du'aaf jiru murtiin harka kee jira ammaan lubbuudhaan jiru hin deebi'u haqarra jireenya duniyaatiin bahus mukaa jitaarra ilma namaa sodaadhe hin deebi'u haqarra olii gaffiigaa ooltus harka rabbiitiin jira kan rabbii beeku ta'us yoo fagaates rabbirra rabbiin kan kee yaadadhu itti galliisi dura tartiibaan itti aanaa hin haftuu namuutirra haqaaf jecha yoo bahan rabbiin nama gargaara haqaaf hin sodaatini makluuqa cufti namaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa birmataa miidhamaa qayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne handhugaa rabbumaa birmataa miidhamaa qayyaase zaalimaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa nama rabbiif if qabee firamaanii gargaarsi rabbii guddaa irkoo taasifannaanii waan rabbiin koonaan goone nan godhu makluuqnini waan rabbiin koonan goone nan godhu makluuqnini abdii isaatiin deema isa gargaarfadheeni waan inni naaf laaffiseen akka xiyyaaf fiigaani kun gargaarsa isaati waa humaan beewwani gariin namaa na laalaa wahi beeka ja'ani awwaa takkalleen beeku namayyuu gadi'ani gargaarsa ramaaniini waa barreessa qalamaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa maraadheetiin waa hundaa walillaa qaceeni akkanarraan muufanne akkanaa maal jettanii waaniin an walillaaqee akka sirreeffattanii ummata keenya qaalii abdiin qaba isini yaada keessan naaf ergaa akkuma barakaanii wantiin irra deebi'ee dhadhaammadhu igwaani tokkummaanuuf jabeeysaa gargar hin babahini bu'aa tokkummaan fidee gartan hundi keeysani jabeeysaa jajjabeeysaa daran cimsaa tokkummaa fooliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa jabaan biraa hin jiru rabbuma qofa jabaan
yaa ummata keenya kan ani jaaladhu akkaan wal qabattee tokkoomtee rabbi gargaarsifanna fuuldurri keenya milkii harka keenya wal qabnaan bakka yaanneen keenya tokkummaa muruu baannaan adawwiin adawwumaa dura wal qabuu baannaan wal dhageeytiin sochoonaan daran dhufan jifannaan adawwiin teessu teeysaa carraan kusiif kan dhumaa oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa rabbiin haqa dhibamaa lafan gatu miidhamnaan injifannoodhaan galchaa akkuma irraa kanaan yaada tokkoomneef kana galmanuu gaha bakkaan lallabeef irraan baafne wal faana yaabboleeyyan akkaan fedhunaan taane barana yeroo dhabnaan nageannaaf jiraadhaa yaabbolaa gamanumaan awwal beeynus kan beeynees rabbitiisi hundumaa oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne an dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa khayyaasi zaalimaa oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa mootiin hin shaaramne an dhugaa rabbumaa dirmataa miidhamaa khayyaasi zaalimaa oliin bilisummaaf deema yaa rabbi kanumaan nuuf dhiisi tokkummaa